Хыпар хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн кире пуканӗ йӑтакансен Пӗтӗм Раҫҫейри турнирӗ 1984 ҫултанпа иртет. Тимӗр вӑййисене кӑмӑллакансем каллех ял хуҫалӑх академийӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑн-чӑн пӑхаттирсем. Ҫапларах калас килчӗ Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн спорт залӗнче иртнӗ кире пуканӗ йӑтассипе Чӑваш Республикин уҫӑ чемпионатӗнче тата Хыпар хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн Пӗтӗм Раҫҫейри турнирта тупӑшнӑ спортсменсен ӑсталӑхне хакласа. 29-мӗш хут иртнӗ ӑмӑртӑва Чӑваш Енре кире пуканӗ спорчӗн федерацийӗ йӗркеленнӗренпе 25 ҫул ҫитнине халалларӗҫ. Унта ҫӗршывӑн ҫичӗ регионӗнчен тимӗр вӑйӗпе туслӑ 200 ытла атлет хутшӑнчӗ. Ҫав шутра Питӗртен, Самартан, Чӗмпӗртен, Кировран, Тутарстанран, Мордваран, Мари Элтан тата, паллах, чи пысӑк йыш Чӑваш Енрен. Яланхи пекех ӑмӑрту парадран пуҫланчӗ. Сумлӑ хӑнасем спортсменсемпе вӗсен тренерӗсене ырӑ сӑмахсемпе хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт тата туризм министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алексей Яковлев турнира хутшӑнакансен йышӗ ҫулран-ҫул нумайланнине, кашни ӑмӑртура ҫӗнӗ ятсем палӑртнине каларӗ. Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗ, тӗп редакторӗ Алексей Леонтьев малтанхи ӑмӑртусене хутшӑннисем паян та помощь ҫине тухнишӗн савнине палӑртрӗ. Кире пуканӗ йӑтакана спортӑн пӗр-пӗр тӗсӗнчи ҫӗр атлетпа танлаштарма юрать терӗ вӑл. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ, Чӑваш потребсоюз председателӗ Валерий Павлов, Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн ректорӗ Николай Васильев, республикӑри кире пуканӗ спорчӗн федерацийӗн президенчӗ Юрий Карпов, Сӗнтӗрвӑрри район администрацийӗн пуҫлӑхӗ, Раҫҫей спорт мастерӗ Юрий Моисеев тата ыттисем те ӑшшӑн саламларӗҫ. Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗ, тӗп редакторӗ Алексей Леонтьев кире пуканӗн спортне аталантармашкӑн пысӑк тӳпе хывнӑшӑн хастарсен пӗр ушкӑнне Хисеп хучӗсемпе наградӑларӗ. Икӗ куна пынӑ турнирта 10 тӗрлӗ категорин ҫине пайланса 30 ытла медальшӗн кӗрешӗҫ спортсменсем. Командӑсен хушшинчи хӗрӳ тупӑшура ылтӑн медале Чӑваш ял хуҫалӑх академийӗн атлечӗсем тивӗҫлипех ҫӗнсе илчӗҫ. Иккӗмӗш вырӑнта Елчӗк район паттӑрӗсем. Бронза медале вара Чӗмпӗр облаҫӗн команди тивӗҫрӗ. Кире пуканӗ спорчӗн федерацин президенчӗ Юрий Карпов ҫулне кура мар пысӑк ҫитӗнӳ турӗ. Вӑл 24 килограмм таякан икӗ кире пуканне ҫур сехет хушшинче 745 хут ҫӗклесе тӗнче рекордне ҫӗнетрӗ.